Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Er bir blogerniñ ya da videografnıñ ömürinde öyle adise yüz bere ki, ne vaqıt kerek olğan vaqıtta mikrofonı çalışmay qala. Biz de istisna degilmiz, onçün bugünki videonıñ sesini ayrı yazacamız. Soñki kezintimizge biz Büyük Kanyonğa bardıq. Sizni da bu seyahatqa biznen beraber dalmağa davet etemiz. Siznen beraber men, Dilâver Zinedinov, ve menim yoldaşım İbraim bey. Siz Yurt kanalında bulunasız, daima biznen oluñız. Bugünki marşrutımız donavlı yollardan keçmedi. Ve o tesadüfiy degil, onı biz aselet sayladıq, yañı teessuratlar tapmaq içün. Eñ başında tahtalı köpürden keçken soñ, biz sağ tarafqa bardıq, Kökköz özeniniñ yatağı boyunca ketmek içün. Donavlı yol ise sol tarafta qaldı. Büyük Kanyon menim eñ sevimli yerlerimden biri. Onıñ öyle gür tabiatı bar, ne qadar çoq mında kelgen olsam da, er vaqıt oña ayretlenem. Ve böyle yerlerge bizden de ğayrı daa çoq adam top olıp kele. Bu, elbette, müitni boza. Onçün, tolusınen zevq almaq isteseñiz, biz kibi saba erteden yolunı tutmaq kereksiz. Bugünki kezintimiz saat beşte başlandı. Özenniñ yatağı boyunca tepege köterilip, biz Kök-Gölge kelip tüştik. Bu pek acayip yerdir. Onıñ zumrut tüslü suvu tep-temiz. Ve tek böyle erte vaqıtta onı adamlarsız, boş tapmaq mülkün. Bu yerde biz özenden ayırılamız ve yolumız yoquşqa kete, Mahuldür boğaz tarafına. Amma oña yetmezden evel Yoqağan Suv deresine çevirmek kerek olacağımız. Tüşeceñ. Bu açıq tarlanıñ adı haritada Çayırler dep yazılğan ve kerçekten de mında ormanğa has olmağan eski endi kiyik olğan meyva tereklerni rastketirmek mülkün. Ve tereklerniñ arasında qadimiy binalarnıñ yıqılğan divarlarıñ taşları da körüne. Dostlar, bu yerde biz endi maqsadımızğa yettik demek mülkün. Çünki ögümizde Yoqağan Suv deresiniñ bu yıl mevsiminde quru olğan şelâleleri. Ve biz olardan şın enecemiz. Без рюкзака спускаться? Какие-то перчатки нужны. Специально с антискользящим покрытием. Какой план? Попросить их просто скинуть по Сейчас давай пока потренируемся. А как я буду тренироваться? Ну вот сейчас тебе покажу просто. Беседка. Как это дети? Вот так, да? Вот ты давай я подальше отойду от ямы, а? Вот показывает, если спецназовцы. Да, ну по сути такие. A bunda bas e. Da, da, da. Aha. Kiyik kanyon, able qırları, soñu körünmey. İbraim bey pek begene. Onıñ atta sözleri tapılmay teessuratların bildirmek içün. Yoq, bu Vanna Molodosти degil. Mında, Vanna Старости. mında sekirseñ, kozlönıçkom staneş. Так. Davay, köster, yolun köster. Qılavuz. Qılavuz degeni ne, bilesiñ? Qılavuz? Qılavuz. Provodnik. Dostlar, eger de siz bare bir kere Qırım dağlarına kezintige barğan olsañız, bütün maqsadlarına yetken, bütün istegen yerlerinden keçken yolcunı toldurğan duyğularnı biledirsiz. Biz de şimçik Kökköz özeniniñ yatağına kene de tüşken soñ tamam böyle duyğularnı is ete edik. Amma kanyonnıñ biz içün bahşışları daa bitmedi. Men çoqtan bu yerlerde sağanaq yağmurğa tüşmege istegen edim ve bugün bu istegim yerine keldi. Öyle yağmurğa oğradıq. Qopqadan kibi töke. Büs-bütün sılaq oldıq. Yaponlarnıñ adetlerine köre, bu taşlarnı bir-birine tizip, hokku uydurmaq kerek. Bu olarnıñ medeniyetleriniñ bir parçası. Böyle. Qırnıñ çetinde şübelenip tura. Yolnı bilmegen seyahatçı.